Naam, Cheikh Mouhammad Aboubacar, bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe, on hiwraama nokku kala ko wonirɗon. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗa haray ɗon e jam. Hiɗen seeni ɗo kadi jooli e seedude ɗo e Cheikh men Cheikh Sahal, bi maana ɓe yewta en ɗo ko yowitii kon e ko honno julɗo haani comportaade e ko wi'etee kon e ɗiɗo réseaux sociaux ji. Sabu julɗo on hino waɗanaa ko wi'etee kon hoggo. Julɗo wanaa ko faalaa woo o waɗata, wanaa ko o faalaa woo o wowlata, wanaa ko o faalaa woo o heɗoto, wanaa ko o faalaa woo o huuwata tigi. Himo waɗanaa ko wi'etee kon huduudu, keerol. Amma jooni non haray hiɓe ari ɗo, ɓe seeni yewtugol en, bi maana ko honno haanuɗen comportude enen ɓee ɗoo julɓe e ɗii ɗoo réseaux sociaux ji. Sabu hiɗen anndi hino ton mbelndi moƴƴundi, hino ton mbelndi welndi. Aywa, mbelndi mettundi e mbelndi welndi. Donc, inchallahu, haray Cheikh, miɗo wi'a assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hawo ɓaawo en yettude Allahu tabaraka wa ta'ala, juula e Nelaaɗo makko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, haray en anndu Allahu Jawma tabaraka wa ta'ala no waɗani en neemaaji ɗuuɗuɗi. Kanko Allahu Jooma o wi'i, "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Hay si tawi on eɓɓii limugol neemaaji Allahu Jooma tabaraka wa ta'ala ko neemini on kon, fii on kalkil ɗi, waawon moftude ɗi, waawon anndude ko ɗi jelu, on waawataa anndude ko ɗi jelu. Jooni non, ɓaawo on waawataa anndude ko ɗi jelu, o inni haray ko yo on jarnu mo, o ɓeydana on kadi. "وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم." Nde Allahu subhanahu wa ta'ala ɓanginno, o ewni, o noddi, o ɓangini, o laɓɓini wondema si tawi on jarnii mo, on weltanike mo e dow neemaaji ko neemini on kon, o ɓeydanay on ɗin ɗon neemaaji kadi. O ɓeydana on ɓure e muuɗum, o ɓeydana on ɓantal e mum, o ɓeydana on teddungal e mum, o ɓeydana on ɓuttu e mum, o ɓeydana on welo-welo e muuɗum, o ɓeydana on duumagol oo ɗoo neema. E ko non woniri kadi o piyi mise e yimɓe feƴƴunooɓe, tawayɓe ɓee ɗoo ɓe gollitirii ɗii neemaaji ɗoo ka tawata wonaa ka haani, ɗum wondani ɓe e battane bonɗe, battane sonja, battane lette, battane koyeran. Ɓe sakkitoroya kadi naatugol yiite. Ko ɗum waɗi si o ɓanginani en, o rentini en e ɗum. O wi'i, "ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار." A yi'aali ɓen ɓe menen neemina haa gasa. Men waɗana ɓe neemaaji timmuɗi. Ɓe ƴetta ɗin neemaaji, ɓe wattira ɗi yeddirɗi men. Alla inni ko jahannama ɓee ɗoo mari naatoygol. Emba nden nokkuure ɗon e nde bonii werde. Ko non woni Allahu subhanahu wa ta'ala ɓanginani en kadi fii ashaabu saba. Ɓee ɗoo ɓe Allahu Jooma tabaraka wa ta'ala neeminno noone man e neemaaji weli e foti e ñaameteeji e dimɗe leɗɗe e ndiyan. Ɓe yeddiri ɗum Allahu Jooma tabaraka wa ta'ala, o halkiri ɓe sabu bonnugol taho ko adii kon bonnugol ñaameteeji ɗin fow, raccina goɗɗi, haaɗina goɗɗi, waɗa goɗɗi bulle, ɓeeɓina ndiyan ɗan, e waɗana ɓe sonja e muuɗum kadi, woɗɗindira ɓe kadi ka nder leydi, fottindira ɓe kadi, e ɗum ɗoo wonani ɓe sonjaaji moƴƴa. Sabu honɗum? Sabu yeddugol Allahu Jooma tabaraka wa ta'ala, yeddira mo ɗin neemaaji ɗi Allah okkori ɓe. Allah wi'i, "لقد كان لكم في سبإ، لقد كان لكم في مسكن سبإ، لقد كان لكم، لقد كان لسبإ." O wi'i, "لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل، ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور." Ɗum ɗoo hino ɓanginana en wondema neɗɗanke on, Si tawi Allahu Jooma tabaraka wa ta'ala neeminii mo neema, ko yo ƴettu oo ɗoo neema, o yettira Allahu subhanahu wa ta'ala, o waɗa mo ka Alla faalaa ɗon, o jarnira mo Allahu subhanahu wa ta'ala, o ɗoftora mo Alla, o rewira mo Alla, Alla subhanahu wa ta'ala ɓeydana mo. Si tawi o waɗoyii oo ɗoo neema ka yeddirgol Allahu subhanahu wa ta'ala, Alla hino waawi mo lettirde on ɗon neema, jaɓita mo kadi e junngo makko, naɓa mo e junngo neɗɗo, neɗɗo jarniroowo mo, weltorana mo, kanko Allahu subhanahu wa ta'ala on ɗon neema. Hiɗen anndi non wano Jooma tabaraka wa ta'ala ɓannginiri non wonndema neemaaji makko ɗin no ɗuuɗi, en waawataa ɗi limude haa annden ko ɗi jelu. Hino jeyaa e majji newinirgol en oo ɗoo réseaux sociaux. Oo ɗoo réseaux sociaux, ko en ñande goo min e Cheikh Mouhammad Julde Diallo, Banyan Technology Service, meɗen yewta. Ɓe inni wo goɗɗo wi'i ɓe wo oo ɗoo réseaux sociaux, wo ko 99% on fof ko moƴƴere. Ko 1% on woni lorra. Wo kono yimɓe ɓen ƴetti 1% lorraajo on, ɓe utilisiri mo lorra kan haa tawi jooni 99% moƴƴere nden waylitike wontii lorra jooni. Jooni ko 1% on woni moƴƴere nden. Donc, si en calculi ɗum ɗon, en taway hino hulɓinii haa feƴƴiti keerol. En tawi kadi ɗi réseaux sociaux ji ɗoo, ahdaafji fayda ko ɗi créera kon, ko piihoy koy tawata koy ɗoo a wattanta hilay ma. Koy ɗon piihoy non yahi haa tawi hannde kadi ɗum ɗoo yaaji, tawi hannde kadi nafoore nden huuɓiti, wano woliri non lorra kadi no e muɗum moƴƴa. Ko wi'etee kon al ijabiyat wa salbiyat. Moƴƴereeji no tun, lorraaji kadi no ton. Hay sa ndaari wano Facebook oo ɗoo, ko communication tun ko waɗayno hakkunde yimɓe goreeɓe wonɓe e janngidude e université, fii ka ɓe waawa yewtude, ɓe humpondira, ɓe faamondira, ɓe fija, ɓe jala, gooto kala e maɓɓe humpitoo ɗimmo muɗum, e communication hoy daɓɓoy koy ɓe waɗayno hakkundeeji maɓɓe. Ɗum ɗoo fayda wonno hadafu on. Ɗum yehi haa hannde kadi ɗum ɗoo tiiɗi, haa mawni, haa njanɗi, haa yaaji, haa huuɓiti aduna Alla on fof. Haa tawata hannde Facebook on si o kupi yeru saa'aaji 5 feƴƴuɗi e ɗee balɗe ɗoo, ko kupi kon e ɗee balɗe ɗoo e nder saa'aaji 5, kanko Facebook on kañum ma e WhatsApp on, ɗum addi lorra moƴƴa, addi sonja moƴƴa, jamaa on tampi haa ɗum ɗon ɓangini wondema oo ɗoo neɗɗo hino jeyaa e jogitiiɓe alhaali no aduna on woni e yaarude non fewndo ɗoo. E ngurndanji yimɓe ɓen. Jooni non, ɗii ɗoo réseaux sociaux ji hiɗi mari nafoore moƴƴa, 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 moƴƴa. Sa waɗii mulahaza ɗum ɗon, hiɗi mari nafoore haa feƴƴiti. Wano woniri non lorra kadi hino e muɗum. Si en ndaari exemple ji daɓɓi pot, mi ƴettata ɗoo seeɗaaji. Exemple wano jooni, on wattana yila e woɓɓe, hara ɓee ɗoo hiɓe jogii ko wi'etee birooji, wano naɓirɗi exemple mbuuɗi. Taa goɗɗo no jooɗii haa ɗoo e Amérique, o jonnana ɗoo siɗɗo makko mbuuɗi wonɗo wano Afrique. Tawa hara ko honno on ɗon hendorta ɗin ɗon. Si transaction on waɗii to, ko ɓe mari woo ko ƴettugol reçu on, on no wi'etee naɓana neɗɗanke on. Inna mo hino reçu on, mi wersoyi mbuuɗi Western Union, haray hino e reçu on ɗoo, hino numéro on ka yahantaaɗi ɗon. Maa ɗum mi versoyi ɗi Ria, haray hino ɗoo numéro on ka yahantaaɗi ɗon. Maa ɗum Cash Money, hino code on ɗoo ka yahantaaɗi ɗon. Maa ɗum mi versoyi mo e bureau kaarijo, foreign exchange bureau, haray mi versoyi mo ɗon, haray code on ko C119, exemple. O winda kun ɗon tun, o naɓa ka WhatsApp ɗon, e innde neɗɗanke on, on tigi yaha ƴetta ɗum ɗon, heña heña iwa ton. Ko non woniri kadi wano ɗi visaaji, o visa électronique. Ayya, yimɓe no ina ɗo jooni, addu passeport ma on, on no wiyetee, o scana passeport on, o adda, o addida e photo on, haa gasa, ƴetta naadana mo fii visa on, visa on yalta, ƴetta on visa ɗon, watta mo compte PDF, naɓana mo ka WhatsApp ɗon, o yaha o waɗa download on ɗon visa, o ƴetta mo, o yaltira mo leydi e leydi. Billet de avion kadi kadalik, o yaha kadi o sooda ɗon billet de avion kadi, ɓe addana mo ɗum ɗon ɗon ka email makko ɗon direct, o yaltina ɗum ɗon ɗon, o jogo on ɗon leydi e leydi. Maa si mo faala hara hay o yaltinta mo ka email makko, ko ɗon tun woni mo e udditude, o holla ɓeya, ɓe yiya numéro mo ɓe faala on, ɓe winda ka machine ga, ɓe ndaara ɓe tawa billet on no woni valable, oya feƴƴa jokka haaju mum. Haray oo ɗoo réseaux sociaux addii nafooreeji ɗuuɗuɗi. So on wattanii ila karamokooɓe meɗen jooma gannde buy, hara hiɓe Madinatul Munawwara ɗoo, maa ɗun hara hiɓe Makkatal Mukarrama, maa ɗun hiɓe e leyɗeele goo e nder aduna Alla on, tawa hiɓe jannude duruusji maɓɓe ɗin kala ka wonɗaa e nder aduna Alla on, hiɗa waawi ɗi waɗde mutaba'a. Wano Docteur Ibrahima ibn Amir Ruhayli, si a faalaa jooɗto ɗoo, ƴettaa darsuuji maɓɓe ɗi ɓe jannata ɗin ka Haramul Madani. Ko non woniri Docteur Suleyman ibn Sulaymillahi Ruhayli, ko non woniri Docteur Abdullahi Shinqiti tafsir. A jooɗoto ɗoo janngaa tafsir nden fof. Ko non woniri ɗun ɗon, si a kalkili ɗun non, ko karamokooɓe men woɗɗuɓe ɓen wonuɓe wano haa ɗoo e Saudi. Kono si en ƴettii kadi wano darsuuji Docteur Wuri en ɗin ga. Wano Docteur Wuri en ɗoo, darsuuji maɓɓe ɗin, si a faalaa jooɗoto, waɗaa ɗi mutaba'a live. Allah subhanahu wa ta'ala waɗiino nden neweende, pageji bus no woodi jooni, linkay ɗi on duruusji Docteur Wuri ɗon hara ko live. Ɗi pageji men ɗoo linkay, Laawol Kisal linkay, Laawol Kisal haray no mari lienji ɗin, e a waɗay mutaba'a ɗon, ɗi pageji men ɗoo kañun kadi no linka duruusuuji Docteur Wuri ɗin, wano Cheikh Ibrahim Marela en contrôlirta ɗun ɗoo ni, wallito jamaa on e muɗum, tawa live on hino ɗon, ɓe fixa ɗun ɗon, ɗon tawa a jooɗoto, si a faalaa jogoɗaa deftere nden. Docteur Wuri ɓe maakay ko deftere kaarire, dambugal kaariwal, senngo ɗerol kaari, ko huunde kaari morɗen janngude hannde. Ka jooɗɗaa ɗon, ko ɗon wonɗaa fontude deftere nden, janngaa hara haa ida ɗoo, haa ɗoo e Amérique, haa ɗoo e Australie. Anndi, ɗun ɗoo fof ko réseaux sociaux on waɗata ɗun ɗoo. Ko non woniri wano Cheikh Alhussein Dakar en, yo on anndi ɓen no moƴƴini tafsirje, hara ko tafsir on muume, gila ndema bi Rabbin Naasi haa hewti Bagara, maa ɗun gila Bagara haa bi Rabbin Naasi. Hara ɓe firi ɗun fof haalanni. Ɗun no waɗa e audio hoy, audio hoy, audio hoy, audio hoy. Koy ɗon no ƴettee ɗoo, waɗee ɗoo e nder Telegram. Jooni, a waawataa jooɗaade inna, "E, min mi alaa coggu memory, maa ɗun téléphone an on ƴettataa mémoire." Ok, jooni yahu abonoɗaa tun ka Telegram maɓɓe, hendoɗaa lien on, naataa ɗon. Darsuuji ɗin fof a ƴettay ɗi ɗon haalanna. Cheikh Salih Sow, Conakry, ɓen no waɗani en tafsir deftere nden nde muume Qur'an on. A yahay ka Telegram maɓɓe, janngaa deftere nden ɗon, haa nde lanna, hara an e Cheikh Saliou Sow, hara haa hannde on yiitaali. Haa hannde hara a seedoraali ɓe gite maa ɗen, a anndaa ko kamɓe ni. Kono janngaa deftere nden ɗon haa nde lanna. Ko karamokooɓe maa hiɓe jannude ma, hiɗa jooɗi ɗon haa waɗde mutaba'a bimbi kikiiɗe jemma ñalorma duruusji maɓɓe ɗin, hara haa hannde a seedoraali ɓe yitere maa. Ko o réseaux sociaux ɗoo tun waawi ɗun. On gelike. Hari ɓaawo ɗoo, hiɗen annduno goɗɗo moƴƴinayno ɗoo lettre. Jonna ɗun ɗoo, ƴettayno ɗoo lewru si on lettre hewtoya joom mum. On jannga mo winndita ɗoo, ƴettoya kadi wano lewru maa ko fawi. Si oɗa hendoyo résultat. Hannde ka wetta niɓɓa ɗoo, ko konngol gootol wonɗaa buga. Ngol konngol gootol, si a bugike ngol, ngol yahay ɗoo aduna Alla on fof nde wootere. Nde wootere. On anndi. Min waɗi ɗun essayage ji domaine ji buy. Miɗo anndi ñande goo, hari miɗo yaade e Makka, waɗugol umra. Miɗo jooɗi ka waɗetee ihram ɗon. Miɗo jooɗi ɗon, ko ɗon yewtere konngol ko kuni mi waɗi ɗon yewtere. Fii ko yowondiri e ko ɓe innunoo kon, Saudi wondema juuli ni jamaa on wonaa saa'i ka duwanoo juuleede. Waɗɗon yewtere raɓɓiɗunde ni mi lansi nden ɗon. Nde yewtere yahi ɗoo haa ka mi anndaa ittiri mo. Wano woniri non kadi ñande de juulirde Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam nden udditanoo ko fewndo ko corona ari ɗoo, ɓay nde fermano e dumunde juutunde, ɓay nde udditaama. Mi yehi mi waɗi ɗon yewtere ko raɓɓiɗi premier juma mo men adinoo juulude ton on. Ɗun yehi ɗoo, Laawol Kisal lansi ɗun, ɗun yehi ɗoo haa ka Allahu subhanahu wa taala anndi ittiri mo. Goɗɗun a yahay ɗoo haa Fuuta Jaloo ka tanƴinaaki goɗɗo nanay hito, ɓe yeeto ma wondema menen ko ko wannoɗaa announcement ñalaande kaari, ko nden ñande men anndi huunde kaari no fewi. Yaani, ɗii réseaux sociaux ji hino wondi e nafoore haa feƴƴiti. Wano woniri non kadi, subhanallah, lorra kadi ko woni e nder muuɗun kon, Allahul musta'an. Hino hulɓini haa feƴƴiti keerol. Ani waɗi bone moƴƴa, wirti yimɓe, liɓi jaahuuji yimɓe, liɓi teddungal yimɓe, bonni dewle yimɓe. Moƴƴa, addi crise ji moƴƴa, yimɓe heɓi défaite je muuɗun, heɓi fegganɗe njane. Sabu honɗun? Sabu piihoy goo tawa haray ɓe waɗayno, ɓe faalanooka ko yalta e nder nde wootere faljun gokkun ni pulfita ɗun ɗon yaltina ka kene, ɗun addana ɓe défaite ji njani. Ɗun anndi hay lamɓe ɓen heɓi sifa ɗin problème ji hara ka réseaux sociaux ɗoo. Sabu communication tun, téléphone tun, hara ko conversation maɓɓe on enregistra. Yewtereeji ko ɓe yewti kon, ɓe jaaɓondiri e ɓeeɗa, hara ko ɗun enregistra. Ɗon anndi woɓɓe goo kañun kadi, wano ko hikkiiɓe e laamuuli, hara ko toowuɓe, hoolaaɓe, goɗɗun hara ko premier ministre ɓe, nanngaama, nanngidaama e sonnaaɓe jananɓe e hotelji, tawa ko fotooje maɓɓe ɗen wona addeede ka Facebook, lancé, ɗum wirte, ɗum an yewte, a faamata o. Donc, ɗum adda problème ji, ɗum wona sabu on tigi perda poste on, maa ɗum teddungal makko ngal yana, tawa hannde kadi ko yaltanno kon hendotaako, maa si mo hendino ɓe itta mo e muɗum, tawa ko sabaneede ma oo ɗoo réseaux sociaux, ko sabu tawde huunde nden éclati, nde yalti, nde yehi. Idan haray, oo ɗoo réseaux sociaux, ko wolofu ɓe wi'ata kon ko paaka ñaari boor. Anndi wolofu ɓe no mari ngal misal, ɓe wi'a paaka ñaari boor. Paaka ñaari boor, maanaa ko laɓi ki mbendi ɗiɗi, hettira e nokkel ɗin ɗiɗi no. Ko arabu ɓe wi'ata kon silahun dhul haddayni. Yani ko laɓi ki tawata ki hettira e nokkeeli ɗin ɗiɗi. Kala ka yiltirɗaa hette. Bi maanaa si tawi woni a fewtini réseaux sociaux on, e ko moƴƴi kon, a yi'ataa ko moƴƴi ɓuri ɗum. Seedintinangol on, Cheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah. Ɓe faatinoke neeɓii ka. Dumunde juutunde ni gila nde maɓɓe faati. Min miɗo anndi men juuluno ɓe salatul ghaib. Men juuluno ɓe salatul ghaib. On tuma hari miɗo Gambi. On faami? Kono haa weetaango hannde, defte maɓɓe ko ɓe firunoo, defte maɓɓe ɗe ɓe jannunoo, ɗum no waɗa compile, waɗa defte, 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 defte. Deftere bee ka nde fuɗɗi haa nde lanni, ko ɓe janni kon e mayre nde fop, a taway hino ɗo. Ɗaa kay deftere ka nde fuɗɗi haa nde lanni nde fow, hara ɗum no waɗa e playlist. On ɗon playlist, a yahay tun ɗon ndaara deftere nde faalaɗaa janngude nden, janngaa nden ɗon haa nde lanna, ƴettoyaa nde ɗaa kay janngaa nden ɗon kadi haa lanna. Wano karamokoojo amen goo kadi jannuɗo men Kuwait, Docteur Adil Ibn Hizman, ɓen kañum kay no mari on programme ɗi ni Facebook. Hiɓe janni ton defte ɗuuɗuɗe. Ɓe waɗi ɗe e nder playlist. Si a naati ka playlist ɗon, ko defte ɗen hino jokkondiri ni, Alfiyat no ton, Ajurrumiya no ton, e ɗuma goo, e gimɗi Aarabu kiɗɗi, e firugol defte ɗuuɗuɗe hiɓe jogii ton darsuuji muɗum. Ko ɓe waɗi e vidéo goɗɗum ka classe ji ɓe jannata. Wano woniri non e karamokooɓe kadi wonɓe jannde Jamia Islamia Madinatul Munawwara, hiɓe jogii kanawat Telegram, hara a janngay ɗon haa lanna. Wano nii ni Docteur Amir Bahja, hiɓe mari ton duruusji ɗi ɓe woni e jannude ka Telegram. Ñande woo ñande darsuuji jippoto, si wonaa juma e asewe, faqat. A waɗay ɗon kadi ikhtibar, a waɗa compo ɗon kadi, natta kadi. Yani ɗum ɗoo fow ko heddii ko e neɗɗanke on e alhaali mo woni e gollirde huunde on. Kono, si tawii tun neɗɗo on hino faalaa gollirde oo ɗoo, comment dirais-je, oo ɗoo réseaux sociaux, ko yo hulu Alla tun. Ko yo ardin kulol Alla ngol. Ko yo ardin kulol Alla ngol. Ko yo ardin peewal ngal. Ko yo ardin nunɗal ngal. Ko yo ardin muraqabatullahi lahu. Ko yo anndu wondema Allahu subhanahu wa ta'ala no sutii mo, no ƴewtaade mo, no ndaarude mo, no ayniti mo, no reeni ko woni e waɗde kon. إذا نصب هذا بين عينيه فإنه سينجو بإذن الله جل وعلا. So waɗi ɗum ɗoo yeeso makko, muraqabatullahi lahu, wondema Allah subhanahu wa ta'ala no ƴewtaade mo, hino sutii mo, no reeni mo, hino anndi ko woni waɗde kon, o daɗay bi mashiatillahi jalla wa ala. Ko waɗi non kadi, noone kala no wiiritee, no bonirtee non, haray hino newii ka réseaux sociaux. Parce que no waawi goɗɗo hara si o fewtii goɗɗo gite e gite, ɓe ndaarindirii, ɓe fewtondirii ɗoo ko laabi pos. Hara himo huli haray dantagol on tigi, ma haalana mo, ma yewta mo yewtereeji goo no ton, parce que o anndaa no ya réactirta. Kono ka réseaux sociaux, hino waawi ka ɓe yewta ɗon haa ɓe heɓida alaaqa hakkundeeji maɓɓe, hara hay gooto anndaa. Hara kadi hay ɓe yiidaali aan. Ɗum no waawi wonde. Donc, ɗum waɗi min ni o réseaux sociaux on ko min akhtari shay min nahiya. Hino jeyaa e ko ɓuri dangereux naade e baŋŋe goo réseaux sociaux. Ko ɗum waɗi Docteur Ibrahim Ibn Amir Ruhayli ñande goo ɓe maakana men ka darsu e Madinatul Munawwara ɗon. Ɓe maaki fewndo ko o réseaux sociaux yalti. Wo karamokooɓe buy faalano harminde ɗum ɗoo few, ɓe inna no harmi gollirtaake abadan, fof neɗɗanke fof woɗɗito ɗum ɗoo. Wo kono akhiran, no tan on woni yaarde non, ɓe yii évaluation on, ɓe yii programme on no woni yaarde non, ɓe yii nafooreeji goo no woni wonirde nder ton. Ɓe inni ɓe alaa e harminde total. Kono non ɓe alaa daginde kadi total. Donc ɓe waɗay tafsil e muɗum. Andi question ji goo no ara, si goɗɗo landike ma question, inna fihi tafsil. C'est-à-dire, no haana détaillaade. Parce que, yani, question ji goo arata tun, landoɗaa inna hii no dagi, maa ɗum landoɗaa tun inna owe no harmi. Question ji goo no haana détaillaade. Par exemple, mi jonna on exemple. No woodi woɓɓe, ɓe qirraaki, ɓe jaɓataa, yani ɓe accepta few, few, few ko wiyetee kon, honno wiyetee majmu'a, groupe. C'est-à-dire ka tawata worɓe e rewɓe hino nder ton, hino janngude, e masala. Maa ɗum e honno wiyetee siɗɗoyaagal, yani yimɓe enɗan, e famille gooto, hara hiɓe moƴƴini groupe, tawa rewɓe e worɓe hino nder ton. No woodi woɓɓe ɓe jaɓaa ɗum ɗum fes. No woodi karamokooɓe, yani wiyooɓe ɗum ɗon no harmi aslan, ɗum ɗon dagotaako fes ka ɓe wona e nder groupe gooto. Bi maanaa groupe be groupe, ko ta hara rewɓe ɓen fof ko feere woni, worɓe ɓen fof ko feere woni. Bi maanaa na worɓe e rewɓe kafo e groupe. Fes, no woodi harminɓe ɗum ɗon totally. Kono non, hiɗen wi'a toɓɓere nden ko tafsil no en muɗum. Honno woni tafsil on? Bi maanaa si tawi hara goɗɗo himo fellitani hoore makko, kanko ko woni ka nder groupe ɗon kon, ko fii diina, e fii kulol Allah, e fii dewal Allah, e fii janngugol, e fii faamugol diina, e fii gollitirgol. Ko ɗum ɗon wonini mo ka nder groupe nder ton. O alaa alaaqa ɗum e hay gooto si wonaa fii affaire diina. Qaala Allahu, qaala Rasul. Ko yalti e ɗum ɗon woo haray kanko yehi. Si tawi oɗa kañum kadi hino huli on ɗon bone, tawi mo anndanɗaa hoore ma, mo felliti wonde ma o yanataa e on ɗon bone, haray ella alaa nde kamɓe ɗo on ɓe naatita e groupe ɓe jannga ko waɗi na kamɓe ɗiɗo tun wonde. Adadu on yahay tenen 256 personnes. Jooni non, si tawi ɓen ɗon 256 personnes hiɓe ɗon, tawi programme ji ɗin no waɗa, sariyaaji ɗin no mentena, yimɓe ɓen hino janngude durusuuji maɓɓe ɗin, ɓe yaha. Alaa hakkundeeji maɓɓe ka yewtugol ka privé, ella alaa nde ɓe janngata ɗon, ɓe yaha. Ɗon no anndaa gooto alaa e haalde goɗɗum e feere. Si goɗɗo goo non ñomitii ɗon numéro téléphone goɗɗo inni yo contact mo, ɗum ɗon no harmina gollal ngal. Kono a waawataa harminde ngal gollal to fow, ko kuugal waɗungal ngal tun harminta. Parce que Islam no woodi piiji goo hino ton, a waawataa ɗi harminde direct. Ko wi'ata ko ko waɗi ɗoo ko, si ko nii waɗiri, ɗum ɗoo on haray no harmi. Kono non iwtataa ngal ɗaa dagagol. Mi jonna on exemple. Rasul sallallahu alaihi wasallam hino arayno e saa'iiji goo, ɓe yewtidayno e sonnaaɓe. Yewtidugol maɓɓe e sonnaaɓe, mbal hiɓe gunndondirayno hay e sonnaaɓe. Hara kadi ko jananɓe. Kono hara alaaqa wonɗo hakkunde maɓɓe ka yewtere on hino woodi seedeeɓe. Ala sabilil misal, sonnaajo goo noddii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ñande goo e yewtere, ɓe diri sera. Ɓe yahi haa e nokku ɓe darii ɗon, ɓe yewti ɗon ko ɓe yewtata kon, ɓe gayni. Kono ka ɓe woni ɗon, ka ɓe darii ɗon, sahaaba ɓen no sutii ɓe. Donc, ɓe gayni yewtere nden ɗon, Rasul sallallahu alaihi wasallam arti ka wonnoo ɗon, ɓe ya continue seeni e seena muuɗum, kamɓe sonnaaɓe. Idan haray, e baŋŋeeji goo, ko ɗum karamokooɓe ɓen ari e oo mas'ala, est-ce que si tawii sonnaajo on feewii fottude, sonnaajo julɗo on feewii fottude, o salminiima, o wi'i, "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu." Est-ce que no dagoo an gorko on ka salmitoɗaa? Woɓɓe kadi lanndii, ɓe inni, est-ce que si tawii wonii gorko feewii fottude e sonnaajo, o wi'ii mo, "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu." Est-ce que no daganoo sonnaajo on ka o jaaboo? Karamokooɓe ɓen inni, si tawii hawrii on tigi hulaali bone, konngol ngol o jaabotoo ngol, maa jaabaaɗo on hulaali on, no salminɗo on hulaali bone, nde oɗa si jaabike, nde ɗum battinta ka wonkii makko, haqqille makko ɗen yana e makko, iwtoya jooni ka hiwrondiral, o miijoyoo fii makko e faale makko, haray ella alaa nde oɗa jaabitotoo salminaango ngon. Ella alaa nde oɗa kadi salminta. Woni ko gorko on adii salminde, woni ko sonnaajo on adii salminde. Nafsu shay, ka groupe kadi, si tawii hawrii yimɓe ɓen hino, yani ko wiyetee kon aman hino ton, ko wiyetee hoolaare, hara gooto kala hino felliti, yanataa e sifa on ɗon problème, yahataa e oɗa, ɗaɓɓitataa oɗa, ƴettataa numéro oɗa, ɗaɓɓita mo ka secret, kamɓe ɗiɗo ɓe yewta. Haray ella alaa nde ɓe wonata e groupe on ɗon, ɓe janngida diina kan ɗon, ɓe faama, ɓe gollitira. Kono si tawii hawri hino hulaa nde ɗun ɗon waɗata, haray ko ɓuri moƴƴude kon ko kala hulɗo on ɗon bone ko yo retiro. Maanaa si sonnaajo on hulii nde tawata o waawataa kontrolude hoore makko, e gorko go'o hino ton e nder ɓen worɓe wonɓe nder ton, yewtere on ɗon nden no battinde ka wonkii makko kin, e communication ji on ɗon ɗin no battinde ka wonkii makko kin, janngande on ɗon nden no battinde ka wonkii makko kin, yewtere on ɗon nden no battinde ka wonkii makko, haray ko ɓuri moƴƴude kanko ko yo retiro. Fii wota o heɓu problème e oɗa, maa o ɗaɓɓitira oɗa yewtere ko waawata wonde seytaane ukko hakkunde maɓɓe haa oɗa kadi nooto e ka o noddi mo ɗon. Ko non woniri gorko on kadi. Si tawii woni gorko on kadi no felliti, ka o woni ɗon, himo nande hito sonnaajo goo no ton tawata oo ɗoo hito makko ngon hino hertanii mo e hitooji sonnaaɓe heddiiɓe ɓen, haa tawata ɗun ɗon waaway wonde no gasa haa itta haqqille makko ɗen e ko naadi mo nder ton kon fii mun, fii diina kan, tawa hande kadi ko haqqille makko ɗen woni yaade ko fii oo ɗoo tun. Si o hulii bone ɗun maa tawi o waawataa kontrolude hoore makko e ɗun ɗon, haray ko ɓurani mo moƴƴande kanko ko yo retire e on ɗon groupe ɗon. Donc, wano non kadi ka réseaux sociaux ji ɗo. Min mi yii wano ñande ngoo, wano min, mi waɗii ɗo TikTok vidéo ji, wano télé, wano jowi maa jeego. Mi waɗii ɗi ɗo. Mi heɓayno ɗo rasaa'il ji, goɗɗo addanayno lan ɗo rasaa'il ji, windana lan lettre ji, arana lan, attaque am. O inni wo, wonay mi waɗu TikTok, wonay mi waɗu yewtere ka TikTok, min mi ɓurii ɗun ɗon, mi ɓunii on martaba ɗon, mi ɓurii ɗun ɗo e ɗun ɗo. Kanko mo anndi lan, mo anndi niveau an on e ɗun ɗo e ɗun ɗo. Donc, pourquoi min miɗo naatude ka TikTok? Haray si tawi mi yi'ii ton karamokoojo hoolaaɗo wonɗo ka nder TikTok ton. Kono, alaa kulli haal, neɗɗo fow neɗɗo no anndi ko honɗun naadi ɗun ka woni ton. Min ni mo min, ko mi faalanoo yaa yeeto lan, ko émission ji ko mi woni naɓude ton kon, ko si tawi ko ko boni, maa ko ko harmi, mi woni naɓude ton. Maa yewtereeji diina ko mi yewti ton kon, est-ce que min miɗo falji e mu'un? Min ko ɗun ɗon mi naɓunoo yaa rete. Wonaa yaa yeeto lan wondema min mi haanaa gollirde. Alaa on dalil, parce que an tigi ɗa gollirde Facebook. Si tawi naa ɗun haray ko ɓuri moƴƴude an kadi yaltu ka nder Facebook. Alaa haqqe wonugol ka Facebook. Si naa ɗun TikTok e Facebook fof ko gootum. Hay fii TikTok on, yimɓe bonɓe hino nder ton, hiɓe waɗde ton ayibeeji ko kaani, kono naa nder ton, naa e page ji ɓen ɗon ndi wonɗaa. An ko compte maa jogiɗaa. Ka compte maaɗa, jokkuɗo ma woo, nde on tigi yehi e compte maa on woo, ko affaire diina woni e tawde ton. Faalaaɗo diina kan yo jokku compte maa on, o tawa ton diina kan. Mo faalaaka diina kan, yaa jokka ɓe to, o tawa ɗun ɗon ton. Haray mi yaali en min ella. Min mo min non hilan e ɗun ɗoo fodde, tan an on no permettude lan haa mi yi'a daliilu ko selli ko waata lan ittude ɗon. No woodi non woɓɓe kadi ɓe yiɗaa wano Facebook, ɓe naatataa nder ton, ɓe manaaki, ɓen ɗon kadi ɓe alaa ayiibe, hay gooto felataa ɓe e mun. Fii on nun non ko min nahiya, yani min baab honno wi'etee, attawarru, maanaa rentagol e pottitagol e boneeji ɗin, maanaa fii wota goɗɗun affecte on tigi ton haa o ukko e ko ɗumannanooki, maanaa naatugol on no wi'etee ko wi'etee kon, e mi naati mi memaali ko mi naataali ɓuri. Ella alaa e muuɗum. Si a woɗɗitike, ella alaa e mum. Ɗum ɗon ko min baabil wara. Kono non kadi fii a naatii nder ton kadi, ɗum hollaali wondema ka wonɗaa ɗon hino harmi, fii woɓɓe goo hino gollirde ɗum ka harmi ɗon. Bal ɗum ɗon ko noone mo tawata enen hiɗen waawi waɗde ightinam on ɗon fursa, gollitiren mo, hollen jamaa on eneere nafoore hino nder ton, neɗɗo hino duwaa faamude ɗum. Ɗum no waawi wa exemple ko mi filmunoo oya say ɗoo, fewndo ko men yehi ka ndiyan, ko mi woni Madinatul Munawwara, men buy men yahuno ka ndiyan fijugol, men iwi ton, meɗen artude, miɗo filmude, miɗo hollude ɗum non. Min ni wondema o fijugol, yahugol wano beach, ella alaa e mum, kono ko anndugol ko honto yaata, e ko honnun yahanɗaa, e ko fewndo honto yaaɗaa. Ko ɗum ɗon woni ahammu shay. Si tawi ka yeddugol Alla ngol wontiri to yaaɗaa, ɗum ɗon ko bone mo a tawata haanaa yaade to. Si tawi non ko ka huunde ka tawata ko yowondiri e worɓe tun woniri ngon senngo ɗon, maa ko an tun woniri ɗon, ɗe waɗugol sport ji maaɗa, hiɗa ɗumanno elta ɓanndu maaɗa, ƴetta kadi ko nuzha, bi maana hiɗa ƴettude henndu ɗumanno, ɗum ɗon ella alaa e muuɗum. Yani ko ɗum waɗi si mi inni on ka réseaux sociaux ɗo, ko tafsil woni nder ton. Si tawii on tii ko woni e nder mun ko fii Allah subhanahu wa ta'ala tabintini mo ɗon, himo gollude dewal ɗon, himo waɗde ko moƴƴi, himo rentaade ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini, e mo waɗande yimɓe ɓen nafooreeji maɓɓe ɗin, yani haray a goɗɗo waawataa hinude mo yo taƴu ɗum ɗon o accita. Hada ma yuqal, yani hakkil jaɓataa ɗum. Ndaaree fii Allah, wano exemple laawol kisal, ndaaree ko haa honto ɓe walliti jamaa on, sabu oo ɗoo page maɓɓe mo ɓe fuɗɗori wa sama kala. O yahi haa o évolue, o yahi haa o heɓi radio, o yahi haa o heɓi laptaane. Ndaaree yimɓe ko woni e nafitorde oo ɗoo hannde. Ɓe jogii Telegram, ɓe jogii radio, ɓe mari ko wiyetee, on ɗon wiyetee page njano mo anndanɗaa hoore ma, njanɗi, ɓe heɓi Facebook e ɗuma, e YouTube, honno wiyetee, e YouTube. Yimɓe ko woni e nafitorde ɗum ɗon hannde. An a yaha inna ɗum ɗoo fof, haray ɓee ɗoo fof ko ɓe yaltu nder ton. Hani piiji ɗin ko maa neɗɗanke on o faama. Kadi moƴƴere nden ko maa qirritoɗaa nde. Qirrito moƴƴere nden. Si moƴƴere nden to wowlu fii nden moƴƴere. A, moƴƴere no ton dey. Si a anndi a tenay muññagol, rento, hara a yahaali ka harmiri ɗon, hay ko ɗum ɗon woni ko moƴƴi kon, ko ɗum ɗon woni ko labaa kon, ella alaa nde naatataa nafiraa ɗum jamaa. Cheikh Mouhammad Alpha, ɓe wonɓe Belgique. Ndaaree defte ko ɓe woni e firande yimɓe ɗoo, duruusji ko ɓe woni e waɗde, ɓe yaha ka classe, ɓe janna, ɓe jooɗoo e taabal, ɓe waɗa muhaadara, ɓe janna defte. Ka Facebook ɗon, hiɓe mari page spécial, Cheikh Mouhammad Alpha. Haa hannde min e maɓɓe men seedondiraali gite gite. Kono wallahi on tigi no qirri effortji ko ɓe woni e waɗde kon e nafoore ko ɓe woni e nafirde jamaa on. Donc, awa, réseaux sociaux on, ça dépend e ko naadu maa nder ton. No woodi woɓɓe kadi wonirɓe ka réseaux sociaux ɗoo, ɓe naataali ton fii affaire diina few. Fii jannugol waajo, ɓe naataali ton fii ɗum ɗon. Ko non woniri kadi ɓe naataali ton kadi fii waɗugol ko boni fes. No woodi woɓɓe kadi ɗum ɗon ɓe alaa ton few. Kono programme maɓɓe on fow ko yowondiri e politics. Kala ko yowondiri e politics, ko ɗum ɗon tun ɓe yewta fii mum. No fota non ka leydi maɓɓe, maa si ko e leydi jananiri goo ɓe woni. Kono ko politics tun ɓe yewtata fii muɗum. Misal jooni, si en ndaari wano Sellu Balde, L'Enfant Béni, L'Enfant Béni. Ɗum ɗoo ko fii politics tun yewtata. Kala ko yowondiri e politics, ko sa faalaa nande fii politics Lagine, ko oo ɗoo tun ndaarata haa ko ɗemngal Pulaar laaɓungal. A yi'ataa ka page makko kala ko wi'etee payaagu, kala ko wi'etee nonsense a yi'ataa nder ton. Kono kala ko yowondiri e politics Lagine ko fii ɗum ɗon tun o yewta. Goɗɗo goo kadi hari no Gambi, on ɗon ko Amerik o jooɗi. On ɗon mi yejjitii innde makko nde yo Allah. On ɗon ko Gambiyenjo, aslu Gambiyenjo, kono ko Amerik o jooɗi. On ɗon ko politics fii Gambi tun. Mi anndi goɗɗo goo kadi jooɗiiɗo kadi Amerik, on ɗon ko politics fii Sierra Leone tun o yewtata. Kono a yi'ataa ka pageji maɓɓe kala ko wi'etee ko harmi, o jiiɓaare, o ɓooraare, o musique e ɗum, e sifa ɗum. A yi'ataa ɗum ɗon ton. Ko fii yewtere fii politics tun. Donc, gooto kala no mari ko honɗum naadi ɗum ka réseaux sociaux. Ko e dottude e kon ko naadu maa ka réseaux sociaux ɗon, e noone no wonɗaa e waɗirde non, ko e noone ɗum ɗon wonaɗaa yoɓeede. Neɗɗo on, ko ɗum waɗi si wi'ɗen, si tawii o naatay ka réseaux sociaux, ko yo ardin kulol Alla ngol. O annda kadi ko honɗum naadi mo ton. O gera kadi ɗum ɗon, tawa ko e dow ɗum ɗon o woni, haa o yaltoya. Si hiɗa waɗde non tasaffuh, hara hiɗa waɗde recherche, hiɗa waɗde scroll down, hiɗa ndaarde ɗumaaji, vidéoji maa fotooje, ɗum ɗon akiidu wonde jugo a hawrondira e ko tawata ɗum ɗon haray no harmi. Hara kadi naa an partage, wonaa ka maa partage, kono hiɗa waawi hawrondirde. Akiid ɗum ɗon hiɗa waawi hawrondirde. Kono est-ce que non ɓay a hawrondirii e ɗum ɗon, haray ɗoo jooni an a waɗii ko harmi? Pullo Fuuta no senndindiri yewtereeji ɗiɗi, yi'i e ndaari. Ɗi ɗiɗi no serti. Mi yi'i e mi ndaari no serti. Hiɗa waawi wonde ɗoo hara ka hoore laawol ɗoo, naa e nder Facebook wonda. A feƴƴay woni. Hawrondiraa ɗoo e sonnaajo ɓuuriiɗo no Alla addiri mo non. Hara a yi'u, kono a ndaara, feƴƴa yaha e laawol maa. Awa ka Facebook kadi no waawi wonirde non, hiɗa yi'a. Kono hara a ndaara, hawrondira e nder ko ɗaɓɓitata piiji kon, fottoya e goɗɗum tawa a faalaaka yi'e. Kaa waawa innude wano mufti men ken fow ko ɓe woni waɗde ɗoo kon fow haray naa ko haani. A yi'i mi yewtereeji mufti men ken, a yi'i vidéoji ɓen ko ɓe jippini. Docteur Ahmed Dida, Cheikh Ahmed Dida, a yi'i vidéoji makko e débatji makko ko o waɗayno hakkunde makko e chrétien ɓe. Khalid Yasin, Zakir Naik. A innay ɓee ɗoo fow pageji maɓɓe ko ɓe udditi kon ko ko harmi woni nder ton. Laa. A waawataa innude ɗum. Ko non woniri kadi toɓɓere aranere nden mi yeetinoke on ɗum ɗon, on tigi ko yo ardin ko wi'etee kulol Alla ko. Ɗiɗi on, si on tigi waaway wonde ka réseaux sociaux o hisa, o ardinay ko wi'etee ganndal. So o janngaali, o faamataa ko o watta kon. So o faamaali ko o waɗata kon, o waɗay malheurji hara o anndaa. Mo waawi publide goɗɗum, on non willitu him, hara kanko o anndaa few. O klika goɗɗum tun yaha. Yaha ka nder page makko, hara o anndaa parce que o jannganaa fii ɗum, o faamaa fii mum, o ŋelanaa fii muuɗum. No waawi wonde kadi, hiɓe waawi hakkude kadi ɗuma makko on, e compte makko on, ɓe naata ka compte makko, ɓe bugoo nder ton piiji. Ñande goo si Cheikh Ibrahim Marela en ɗoo ɓe newnoyi, si ɓe ardoyii lan ñande goo, yo ɓe anndintinan tun fii o sujet ɗoo. Mi yewtay fii ellaaji ko waɗata kon e fii ɓee yimɓe naatooɓe compteji yimɓe ɓen, yaltina nder ton piiji maa bugoo nder ton piiji. Hara ko fii ɗum ɗon tun mi yewtata. Salbiyaatji ɗin e noone no ɓe woni attaquirde compteji yimɓe ɓen non. Mi yewta fii ɗum ɗon tun. Donc, deuxième on haray ko ya wonu aaden ganndo, faamuɗo piiji ɗin. Si tawii naa ɗum a waawataa contrôlude page maa on. Ɓe naada e nder ton piiji ko a expectaano. Ɓe jattay kadi page maa on e junngo maaɗa. Tati on, ko honɗum waɗi si ganndal ngal hino mari important ɗon? Ko sabu tawde kadi hiɗa waawa naatude ton e pageji go'o. Sa faamaa diina maa kan moƴƴa, naatoyaa e pageji raafidiyankooɓe ɓen. Jentitoyoɗaa ton piiji go'o, hara ka ɗemngal maa kadi ɗi wowlaa. Yaltoyaa inna, o woy, ɗum ɗoo, sikkuno ɗum ɗoo naa ka diina woni, kono jaaka ka diina. Ay kaari en ko kaari en e kaari en wowli ɗum. Ɗum ɗoo e jaka no dagi. Kono hara an a anndaa ko honto ittuɗaa ɗum. Wano woniri non si tawii neɗɗanke on hara ko neɗɗo mo ganndal mun ngal toowa haa hara himo waɗde recherche, mo waɗde recherche. So naatii ka Google Chrome, himo heɓi mas'ala diina mo faalaa tefude fii mun, o anndaa ɲaawoore makko. O naati ka Google Chrome, o taypii ɗon tun fii mas'ala on, o ferike, o yi'i ɗon ɗumaaji lienji, lienji, lienji jippike. Mo waawi naatude ɗon tun e lien hara ko lienji raafidiyankooɓe ɓen. O ƴetta ɗon jaabawol ngol, o yaha o jaaboo hara ko raafidiyankooɓe ɓen jaabi. Wano Islam Web. O Islam Web wonaa sunna jeyi mo, ko raafidiyankooɓe ɓen jeyi mo. Goɗɗo no waawi ƴettude ɗon jaabawol, o yaha o jaaboo ɗum ɗon. Kono hara kanko o anndaa. Sa lanndike mo, o inna, "Ah, min ka ɗuma ka Chrome mi ƴetti, min ka internet mi ƴetti." Ko karamokooɓe le jaabi. Na'am, ko karamokooɓe jaabi. Ka internet kadi ƴettuɗaa. Kono yalli ko karamokooɓe ɗaɓɓaa ɓen jaabi ngal lanndal ɗoo, ko ɗon woni erreur on. Importance kadi tawgol on tigi no janngi on si o naata ka nder internet ɗoo, ko sabu tawde nooneeji goo no woodi e mas'alaaji diina go'o, ɓe adday ɗi hara ka sunna tigiri, ɓe weƴƴita ɗi hara hiɗi laaɓi, kono hara piihoy goo hino taƴi nder ton. Si a faamaa ɗum ɗon, hiɗa jannga mas'ala on ronkaa mo faamude few, saba hara piiji goo hino taƴi nder ton. Ɲande goo tuma tan permettoy woo, mi ɓanginanay on ɗum e nokkeeli goo, ka nokkeeli goo taƴi, mi janngana on, mi holla on ka taƴi ɗon, mi yeeto on fewndo ka taƴi ɗon, ndaara tawa yewtere nden nde yuɓɓondira. Kono si tawii hiɗa faami, a annday ko honɗum yewtere nden faandi, hiɗa marani mustawa mun, hiɗa waawi yuɓɓude ɗum ɗon, annda ko honto yuɓɓi, a waaway faamude ɗum ɗon, kono si tawii naa ɗum a faamataa few. Ko non woniri kadi, wano mi inniri on non, e wonugol kadi ka Facebook ɗoo, Neɗɗo on ko yo wonu aaden mo anndanɗaa hoore maa, ko hooliiɗo ɓeynguure makko nden. Si a hoolaaki ɓeynguure maa nden kadi ko heña heña dewgal maa ngal helay few. Ngal bonay fes. Dewgal maa ngal bonay. Ko imma an e ɓeyngu maa serton maa hutondiron kon weldataa aduna. Ko no woni ɗum? Misal jooni hara Messenger, Facebook Messenger. No waawi wonde hara ko yimɓe ɗiɗo woni e Facebook gooto. Hara yimɓe ɗiɗo kamɓe woni mo e gollirde. Yimɓe ɗiɗo kamɓe woni gollirde Facebook gooto. Masalan, aaden e ɓeyngu mum. Hara gorko on hino yuɓɓi ka Messenger ɓeyngu muuɗum. Ok, no wona non ñande goo, gorko goo mistakenly windana ɓeyngu oya. Kono hara fil haqiqa o gorko ɗoo wonaa ɓeyngu makko faalanoo windango. Ko goɗɗo goo o faalanoo windande. O windana ɓeyngu oo ɗaa. O yewta to yewtereeji go'o, gorko on yi'a ɗin ɗon, fellita ɓeyngu makko e oo gorko ɗoo no maridi goɗɗum. Tawa hay fus alaa hakkunde maɓɓe. Bal hara hay ɓe anndindira. Ɗum addoya problème hakkunde sonnaajo on e moodi mum, ɓe haɓa, maa ɓe hutondira, maa tode ɓe serta. O yaltinoya dalil, o inna hino, dalil on ko ɗum ɗoo, ɓeyngu an no yeddude worɓe jananɓe, hino ko ɗum ɗoo, ɗum ɗoo ɓe woni waɗude. Si tawi kadi a hoolaaki ɓeyngu maa, wota jaɓu o naata ka réseaux sociaux. Parce que si o naati ka réseaux sociaux, a yuɓɓike ka Messenger makko ɗon. Kanko o anndaa hiɗa ton. O yewti yewtereeji goo, maa o yewtidi e woɓɓe goo. No gasa hara naa hay ko boni, ɓe yewti. Kono sabu an a yuɓɓike Messenger makko on e jaloux maa on, a waawataa supportude. Waɗa réaction ji goo, yaha attaque oo ɗaa, maa attaque ɓeyngu maa. Ɗum ɗon adda sonja hakkunde maa an e ɓeyngu maa, bonna dewgal maa ngal, itta ɓuttu e neweende, e yurmondiral, e giggol, e hoorondiral wonnongal hakkunde mon ngal. Donc, aaden on, si tawi tun woni o anndi o hoolaaki hoore makko, maa o hoolaaki ɓeyngu makko, maa o mari ko wiyetee jaloux haa feƴƴiti, mo mari ko wiyetee hutaare e fee ɓeyngu makko, taw jaɓo naata ka réseaux sociaux. So o naati nder ton, awa, si tawi tun maa o naata, si o naati, wota an gorko on a jokku mo, wota waɗu mo monitor. Wota yuɓɓo ka compte ji makko, accidu mo e hoore makko, accida mo e Alla makko. Mais si a inni a waɗay mo monitor tun, a heɓoyay piiji goo ko welataa ma e makko. Ka heɓuɗaa ɗum ɗon wo, a heɓay défaite e makko. Ka heɓuɗaa défaite e makko, hay si on wondi, on weldataa aduna, parce que haray hoolondiral alaa hakkunde. Il faut neɗɗo on rento, o wakkilo, o wattana yila moƴƴa. Kono woniri kadi, yimɓe kadi haanaa wonugol ka Facebook ɗoo, tawa ko yennindirgol, aybindirgol, bonnindira inɗe, e liɓa teddungal yimɓe, aybindirgol, bonna fii yimɓe ɓen. Yen anndu ɗoo kala ko wonɗen waɗde ɗoo kon fow, ko history wonɗen e accude. En accay woni histoire ko tata ko yewtetee ɗum fii meɗen ila yawmil qiyama. O wani non an si ɗum majjirii ma ka hoore ma, ɗum majjataa ka Facebook ɗoo, maa ka YouTube ɗoo, maa ka TikTok ɗoo, maa ka Telegram ɗoo, maa ka Instagram ɗoo, maa ka WhatsApp ka waɗɗaa. Majjataa few. Majjataa abadan. Seedintinangol on majjataa. Si goɗɗo yehii ɗoo, o innii mo yaltude fii laamu. Misal, enen ɗoo, si en innii ɗoo, goɗɗo e men innii no yaltude ɗoo fii laamu. Wallahi, no jeyaa e piiji ko ɓe ndaarata e maa ka Facebook maaɗa, ka réseaux sociaux ji ka wonɗaa ton, ko honɗum wonnoɗaa e winndude, honɗum wonnoɗaa e publiyude ka Twitter maa, ka Facebook maa, ka Instagram maa. Ɓe ndaaray hen fow ko honɗum wonnoɗaa e winndude, honɗum wonnoɗaa e yewtude, honɗum wonnoɗaa e communiquude e aduna on. Ɓe annday ko hombo wonu maa an. Ɓe ndaara kadi amiiɓe maa ɓen, yimɓe weldiiɓe maa ɓen, ko homɓe façon yimɓe homɓe woni ko jokkondirɗaa. Ko tawa sikku ɗum no majjani ɓe goy kamɓe. Ɗum majjanaa ɓe, si a sikki ɗum no majjan ma an, kamɓe ɗum majjanaa ɓe few. Kala ko waɗɗaa nder ton haray ɓe mari record fii muɗum. Donc, watta yila e ko wattaa kon ka Facebook, watta yila e ko yewtataa kon ton, wattana yila e comportement ji maa ɗin, hulaa Allah subhanahu wa ta'ala, ka kene ka gunndo, ko goonga ko an jeyi machine maa on, ko an jeyi Facebook maa on, ko an jeyi connexion ji maa ɗin, ko an jeyi piiji ɗin fow. Kono yaa annditu, no woodi woɓɓe gaɗa ton aynituɓe ma. Yaa annditu, no woodi woɓɓe e malaa'ikaaɓe ɓe Allahu subhanahu wa ta'ala wurti e maaɗa wonɓe e winndude golleeji maa ɗin fow. Donc haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray miɗo yaafini, miɗo tanƴini, haray leer on yonii ma, hara mi feƴƴintini, mi daro wano waɗo haa mi watta yewtere nden e sookeeji e auditeur ɓe ɓen, honno, moderators ɓe ɓen, yewta en ko honɗum fewndi. Si tawi en kontina, est-ce que question réponse ƴetteten, haray no e sookeeji maɓɓe. Wa jazakumullahu khayran. Naam, Cheikh, haray on jaaraama, on weltanaama, on jarnaama, haray kadi wonɓe en ɓe ndaarude weltanike on. Haray ɗo tigi tigi on, maakuuji ɗin ɗi labaama moƴƴa moƴƴa. Ɗo haray ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on waɗa on joddini aljannatul firdausil aala. Naam, haray Cheikh Ibrahim Marela, ko honɗum waɗeten? Jooni, si tawi tan no woodi seeɗa, ƴetten 10 minutes, question réponse. Naam, haray, ok, jooni en waɗiray non, inchallahu tabaraka wa ta'ala. Haray ɗo, Cheikh, mi faalete lanndagol huunde wootere ko yowiti ɓe tawata yimɓe men no naatude ka réseaux sociaux, wano TikTok ma ɗum e ko nante siga ɗin ɗon. Tawa sa ndaari ko ɓe waɗata kon ton, sa miijitike moƴƴa tawa ko inconsciemment woni ɓe waɗirde piiji ɗin, yawgol, yani ama ma ɗum yaltina siga ɗin piiji, hara ko neɗɗo tawata hara ko julɗo, ko hara no yurmi. Ko honɗum marɗon ko wasiyoɗon ɓen ɗon yimɓe wonɓe waɗde siga ɗin piiji ɗon? Nelaaɗo sallam maaki, kala neɗɗo waɗoowo zunuubi, haray Alla no waɗi kisal e makko taho, si wonaa yimɓe feññinooɓe bone on. Ko ɓee ɗoo woni Allahu subhanahu wa ta'ala surrata. Kala waɗoowo zunuubi, hara himo surri, maa mo suuɗi, o ɓanginaali, haray Allah subhanahu wa ta'ala no acci mo ɗon. Kono yimɓe feññinooɓe zunuubaaji ɗin, ɓen ɗon hino mari problème njano yeeso Allahu tabaraka wa ta'ala. Oo ɗoo neɗɗo waɗoowo sifa ɗum ɗoo ka TikTok ɗon, himo mari ellaaji dan. Premièrement, on musique ko woni e jentaade kon no harmi. Deuxièmement, on gamol ngol o woni e waɗde ngol hino harmi. Troisièmement, on o ɓanginii wondema ella alaa e yimugol ama. O daginii ko harmi. Kon ko waɗi ɗon kon kadi hino harmi. Bal si o fiɓii wondema ɗum ɗon hino dagii, himo waawi yaltirde Lislaam sabaneede ma ɗum. Sabu tawde haray o yeddii huunde ko anndaa ka nder diina, ko tawata ɗum ɗoo goɗɗo waawataa wonde e ɓaawo ɗum ɗon e anndugol ɗum ɗon, e faltanagol ɗum. Yimugol ama ngol, karamokooɓe ɓen fow alaa wi'uɗo wondema yimugol ama ngol hino dagii. Karamokooɓe ɓen fow alaa wi'uɗo wondema yimugol ama hino dagii. Alaa. Hay adduɓe controversial ɓen, adduɓe jilɓuɗi ɗin, adduɓe pooɗondire ɗen ka réseaux sociaux fii musique on, ɗaɓɓitanɓe laawi musique jinsi taton wi'a si ko koyɗo, si ko nii koy wa'i haray ella alaa, hay ɓen ɗon ɓe jaɓa yimugol ama ka kene. Disant haray o daginii huunde ko anndanɗaa hoore maa hino harmi. Si o heɓii ɗum ka ɓernde makko wondema ɗum ɗoo hino dagii, no wona sabu ko o yaltira Lislaam sabu ɗum. Ko waɗi non, haray Qur'aana no harmini ɗum, sunna Nelaaɗo on sallama no harmini ɗum, karamokooɓe e yongitorteeɓe ɓen hino harmini ɗum. Kanko o ari o daginii ɗum. Ella go'o, o accii ko wi'etee ronanteeri bonndi. O waɗi non, si o jomboyaama, o heɓii ɓiɓɓe, maa si o jomboyi, o heɓii ɓiɓɓe, ɓen ɓiɓɓe ɗon, ɓe yi'oyii ɗum ɗon, ella alaa nde ɓen ɗon kadi waɗoyta ɗum ɗon. Haray o roninanii ɓen ɗon huunde harmunde. Jooni non, Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Alaa innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah, alaa dhalika huwal khusranul mubin." Wo yaa anndu perduɓe ɓen ɲande darngal, ko perduɓe ko'e mun ɗen, tawti famiiji mun ɗin, taa ɓe fow ko ɓe naatoyooɓe yiite, wo ko ɓee ɗoo ɓuri perdude ɲande darngal. Donc, haray ɗum ɗon ko ella njano. Yilti e mun kadi, o yeddirii neema Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah neeminii mo cellal, neeminii mo ganndal, neeminii mo gite, neeminii mo noppi, neeminii mo jawdi, neeminii mo tan, neeminii mo ɲaamugol yara haara, parce que si mo welanoo waɗataano ɗum, si mo nawnunoo waɗataano ɗum, si mo pahiɗunoo waɗataano ɗum, si mo wumunoo o waɗataano ɗum, so alaano mbuuɗi coggu connexion o waɗataano ɗum, so alaano mbuuɗi coggu téléphone o waɗataano ɗum. Donc, ɗii ɗoo fuu ko neemaaji ɗi Allahu subhanahu wa ta'ala neemini mo, o ƴetti ɗii ɗoo fuu o yeddiri Allahu subhanahu wa ta'ala. Yilti e mun kadi, o letti ɓandu makko ndu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakuno, "Wa inna li nafsika alayka haqqun fa aati kulla dhi haqqin haqqahu." Wonkii makko kin no mari haqqe e dow makko. Yo jonnitu kun kala haqqe muuɗum. Jooni o ƴettii ki wonkii makko ɗoo, o lettirii ki amugol. O amii kadi e hoore ndii leydi Alla Jooma tabaraka taala, ndi Alla elti ɗoo yo waalo deƴƴinanoo mo. Ndi Alla wi'i wowla ñande darngal, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha." Ndi sifoyto kala ko feƴƴi e hoore mayre. Donc o yejjitii ɗum ɗoo fop, o waɗi sifa ɗii boneeji ɗoo, ɗii ɗoo fop o lannditoyte fii muuɗum yawmal qiyama. Iyadan billah, yo neɗɗanke o rento e waɗugol sifa ɗii ɗoo piiji. Ɗum ɗoo ko bone njano, haray o waɗi ko huunde harmunde, nde tawata himo haani tuubude rutto e muuɗum. Allahu a'lam. Naam, Ustaz, haray on jaaraama batte réponse question mooɗon, e question on ɗoo. Haray ɗen annditina jamaa on fii faaleteeɓe ɓen lanndagol lannde, haray numéro on no affiché ɗon ka écran, haray ɓe waawi noddugol e on ɗon numéro ka WhatsApp, fii yo ɓe waawu lanndagol lannde maɓɓe ɗen. Haray ɗen habbii jamaa on e nder, on peut dire, 10 minutes maximum, inchallahu tabaraka wa taala, fii waawugol ƴettugol lannde ɗen. Haray kadi mi anndintinay ɗoo jamaa on, haray, inchallahu tabaraka wa taala, ɗii ɗoo émission ji wonɗi waɗde ko Duɗe Diina TV, haray hiɗi feƴƴude kadi ka Radio Fraternité Mamou, haray musiɓɓe meɗen wontirɓe ɓen hella Mamou ton, ɓe waawi heɗagol ɗum ɗoo ka Radio Fraternité FM 95.0, ɓe waawa heɗagol ɗum ɗoo ka radio ton. Ɓay ɗen anndi wano ka meɗen ton, haray réseau ji ɗin des fois haray ɗi moƴƴa, haray inchallahu tabaraka wa taala, si tawi woni ɓe heɗitike ka radio ton, ɓe waawi, yani, heɗitagol ɗum ɗoo ton. Naam, haray Oustaz woɓɓe no addi ɗoo lanndal, ɓe maaki haray est-ce que ko obligatoire fembugol boobo jiwo hara ko heɓaaɗo neeɓaali, si tawi woni ɗum ko obligatoire ka ko honno ɗum ɗoo woniri? Haray ko lanndal maɓɓe ngal, barakallahu fiik. Ñaawoore fembugol boobo, si tawi woni o jibinaama ko mawɓe Fuuta ɓe wi'ata kon fembugol weƴewuru ndun, haray ɗum ko sunna. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam no maaki, kullu mawludin murtahinun bi aqiqatihi yu'aqqu anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaqu ra'suhu wa yusamma. Ɓe inni kala boobo hino tiginaa e tiginde fee makko on, si tawi woni o jibinaama e tiginde innde boobo makko on, bi maana inneede nden. Kullu mawludin murtahinun bi aqiqatihi yu'aqqu anhu yawma sabi'ihi, maana nde o innete ñande jeeɗiɗi, ñande o jibinaa. Yu'aqqu anhu yawma sabi'ihi, nde o innete ñande jeeɗiɗi, nde o jibinaa nden, wa yuhlaqu ra'suhu, fembe sukundu makko ndun, wa yusamma, o inne. Donc, hadith on no ardini. E hadith go'o, Nelaaɗo ɓangini ndun sukundu ɗon hindu wondi e lorra. Nelaaɗo maaki, wa yumatu anhu al-adha, e nde ittete e makko sukundu lorra ndun. Bi maana sukundu o jibindina e muɗum, Nelaaɗo wi'i ndun ɗon ko sukundu lorra, idan ko haani kon ko yo fembe, o woni jiwo, o woni gorko. Wallahu a'lam. Naam, jooni haray ɗo Oustaz, mi anndaa hannde sen darotaako ɗo. Cheikh Ibrahim Marla, mi anndaa si ɗo mari ton lanndal, ma si tawi woni ɗo mari ko ɓeydi ton ɗo. Ɓe ngalaa wonande micro mon on no kupi. Oye, mi ɗumannaaki ga lanndal. Ko anndintingol tun watti kon taw weltanagol Cheikh Issa battane nde ɗo, oo ɗo laaɓal reedu. To Allah subhanahu wa ta'ala e waɗ ɗum ɗo ka mandakke maɓɓe moƴƴe, ñande en wawana hoore meɗen. E anndintinna kadi musiɓɓe ɓen, ɓa haray koko ɓuri kon heewude ko ɓe maaki kon ɗo, koko musiɓɓe ɓen woni e muuɗum. Wonaa ko tawata alaaka e muuɗum, koko wonaa e muuɗum, koko woni ka teere. E ko yowondiri kon e réseaux sociaux on ɗo, wonɓe ɓen gollitirde fof haray hino anndi ko miran hun vidéo na ɓe jonneede. Ko miran kamɓe anndi ko honɗum woni loowude e nder makkum. Ko ɗum watta mo udditi ɗo groupe WhatsApp ma Telegram ma kala ko udditi, si o naati ka compte ngo tawa ko vide, fus alaa ton. Ko ɓaawo ko o naadoyi kon nder ton, ko ɗum goɗɗo tawoyta nder ton, kanko kadi tigi ko ɗum o tawoyta nder ton. Jooni non, si ko ko goɗɗo goo feƴƴinoyi o partage, ko ɓaawo Affaire de connaissance men no moƴƴi moƴƴani. Si ko o partage kadi, ko ɓaawo o partage, si goɗɗo waawa yi'oygol ɗum ɗon ka nder miran hun makko to, ko nder chambre hun makko ton. Ko ɗum waɗi, Si gooto kala e meɗen jogitorii Facebook maa ɗum réseaux sociaux, ko woni gollitirgol ka Telegram maa ka WhatsApp maa ɗum nokkeeli ɗin fow, wa suudu makko ndun, kala ko o yiɗaa o taweede ka suudu makko, si goɗɗo arii ka makko, yo taw o yiɗaa ɗum yi'eede ka compte makko. Si on tigi wakkilorii non, ko hasii kon, o waaway gérugol programmeji ɗin, ɗin Allo? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Naam, ko ɗum lanndal mon? Lanndal ngal ko si tawi on tigi sujji ba'da salam, maa ɗum qabla salam, hara o sujji han o gayni o ɓantike ɗon. Si tawi o salminay ɗon direct, e si tawi o watta tahiya on haa o timma si o salmina. Naam, Cheikh, mi anndaa so nani lanndal maɓɓe ngal ɗo. Alfaamike. Ɓe lanndii wo si tawi woni goɗɗo sujji qabla salami maa ɗum ba'da salami, yalli haray o tahiyoto kaa o tahiyotaako? Masala on ko masala khilafiyya, karamokooɓe ɓen no yanñi yewtere fee makko, kono ko ɓuri tabitude kon haray o tahiyotaako e nokkeeli ɗin ɗiɗi non. No woodi non senndindirɓe, woɓɓe inni si ko qabla salami, o tahiyotaako, ko wani non hari o tahiyike, tahiya njano on ɗaa ka salmingol, si ko ba'da salami o salmina, o tahiyoto, ɓay haray julde nden hari nde taƴii. Woɓɓe goo inni wo, kam e majji ɗi ɗiɗi non, qabla wo ba'da wo fow o tahiyoto, woɓɓe inni qabla wo ba'da wo fow o tahiyotaako. Ala kullin, ko raɓɓiɗi kon wondema o tahiyotaako, haray mo waawi salminde tun, o yondinora ɗum ɗon. Woni ko qabli salami, woni ko qabli, woni ko ba'di. Naam. Naam. On jaaraama, barka. Shukran jazilan, on jaaraama. Hayyakum. Naam, Cheikh Ibrahim Allo, tawi ɗon fuɗɗino maakugol goɗɗum ni. Kono mi ndatno jaɓude hannde mi wola ɗo goɗɗum nani. Naam. Naam, yaafe. Min ni haray kanno, kono kamɓe Cheikh on ɓe maakir ɗoo ni, wonde musiɓɓe ɓen gooto kala e men si wakkilike gollitirgol réseaux sociaux on ɗoo, faami jogitori compte mum on e ko woni gérigol ton, wano suudu makko ndun, kala ko o yiɗaa goɗɗo ara tawa ka suudu makko, hara o yiɗaa yo goɗɗo yi'e ka compte makko. Haray ko hasii kon en hisay ɓaa ka suudu, sen arii ko beri ko wattuɗen ton woo wona yi'eede ton, ka compte kadi ko wano non. Ɗum non ko ko annduɗen. Ɗimmun ɗum kadi ka publicationji, ko hasii kon a waawi yi'ugol publication goɗɗo woo laawi tan. Ko goo haray hiɗa abonné ka page makko, maa ɗum hiɗa wondi e amiijo abonniiɗo ton, maa amiijo commentuɗo ton. Si tawi woni a abonaaki ton, mo amiijo maa mo jogodirɗaa alaaqa fus alaa nder ton, publicationji makko a yi'ataa si wonaa arani ko ɓe jogidirta ni ɗum on hella ka Facebook ɗaa nii ni. Kono ko ɓuri kon heewde ko ɗon laawi e nder ko ɗaɓɓitataa kon watta sabu haa yi'aa. Si ɗa tefude ɗum ɗon, ko hombo waɗi sabu haa yi'i ɗum ɗo? Si ɗa ɗaɓɓitude ɗin laawi ɗon, a fof ko acca yi'ude. Fii on non kala laawun wallu kumma yi'uɗa, a kupii kumba, no woodi ko kupirte. A yi'itataa ɗum ɗon hannde kay. Haray ɗum ɗon fof ko ko wallitotoo musiɓɓe ɓen. Jooni non, wano kam no ɓe maakir ɗoo ni, yimɓe ɓen ka. Naam, Cheikh, yaafe, woɓɓe no noddi ɗoo, ƴetten ɓen ɗon taw heña. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Acce, acce, mi lamar ɗo question ko jiwɓe ɗiɗo yeddondiri, mi hallan tawa. Naam. Fii juulugol ara kon ɗo e masuda. Jiwo on inni wo kanko wonani ustaaziiɓe goo nantuɓe innde wo hino inna. Wo mo juuli yooɓike wano hino fokkiti ara long voyage wa 2 jours, kono ara on ti ko bus ƴettata. Yo non ti mi bimbi juuli fof ko on no yooɓoraade kon. Après no ya jiwo inni mo kañum nanaali. Ko nani juulɗe ɗen no ɗuyte. Ƴetta ko alansara on artira ko fana ma, ƴetta fana on artira ko alansara. Futuro on ka geeƴe ma, geeƴe on ka futuro. Naam. Reya juulu fo bimbi ɗo ya yahu. Hari o kanko o nana ɗum no ɓe yeddondiri non. Jon landal landal ko ɗum ɗon. Est-ce que ara ko hombo e maɓɓe mari goonga? Naam, jooni haray woni ɗon, heɗoɗon Cheikh ɓe jaaboo ɗo non. Barakallahu fiik. Umuman, ko wano no gasa ɓeya sonnaaɓe maakiri non, wi'ugol wondema jooni min miɗo faalaa voyageude, mi juulii subaka on. Mi wonii ɗon haa fana on heewaali, kono mi faalaama yaade. Jooni yo mi juulu ɗon fana e alansara e futuro e geeƴe, mi hawta ɗum ɗon fow. Mi anndaa si tawi hara ko nii ɓe faandori. Si tawi ko wano nii, min kadi haray kono ɓeya maakiri non, min hari mi nanaali ɗum min kadi. Haa hannde, hari mi nanaali ɗum, mi hawrondiraali e mum kadi e defte haa hannde. Nanaali karamokoojo woo hino ƴewtira non. En wi'aali non ko ɓe yewti kon naa goonga, gasa haray kamɓe ɓe janngi ɓuri en maa hiɓe tippi e defte goo kadi ko ɓuri defte enen ɗe annduɗen ɗen. Kono non min hari mi yi'aali ɗum, mi nanaali innde mum kadi. Mi wonii non Saudi duuɓi buy, mi jenti karamokooɓe ɗuuɗuɓe, kono ganndal an hewtaali ton haa hannde. Wano min ko no ɓeya maakiri non, ko non mi anndiri. Wondema si tawii wonii fanaa on heewi, haray hiɗa waawi juulude fanaa on, juulidaa mo e alansara. Ella alaa, no wiyetee qabli, maanaa juula alansara on ka leere fanaa. Ba'di ko juuloygol on no wiyetee fanaa on ka leere alansara. Wano woniri non kadi ka futuro ko wiyetee jam'u taqdim e jam'u ta'khir. Maanaa juulugol futuro on juula ɗon geeƴe ɗen, maa juulugol geeƴe ɗen juuloya ton e futuro on, jam'u ta'khir, wiyetee jam'u ta'khir. Ɗii ɗoo no gasa. Maa ɗum kadi, on no wiyetee ɗuytugol julde nden kadi. Ɗuytugol fanaa waɗa ɗiɗi, ɗuyta alansara waɗa ɗiɗi, ɗuyta geeƴe waɗa ɗiɗi. Futuro on o timmina mo, subaka on o timmina mo. Ɗum ɗoo, miɗo anndunoo ɗum ɗoo. Ko non woniri kadi, si tawii woni mo en haɓaaki few, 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 mi maanaa yuɓɓindirgol waqtuuji ɗin, juula ɗiɗiiji ɗin ga, juula ɗiɗiiji ɗin to, tawi ɗum ɗon kadi marsaali few, hino sella kadi ka on tigi juula ka o jooɗii ɗon, e position mo woni on, mo waawi kadi juulude ka o woni ɗon. E ɗum ɗon kadi, miɗo humpitii fii ɗum ɗon, o waɗa iima. Iima on ko eɓɓugol, hara naa yo sujju ka jullere yeeso mum, kono ko yo mesure eɓɓa, sujuudu on, ɓanto, cippo seeɗa, wona rukuu on, ɓanto, cippoyo ley seeɗa ɗon kadi wona sujuudu on, ɓanto. Ɗum ɗoo kadi miɗo anndi fii muuɗum. Amma non hawtugol waqtuuji ɗin fow leere ga, miɗo anndunoo tun Allahu subhanahu wa ta'ala no inni waqtuuji ɗin no waɗɗii en, kono no waɗaa kadi leere kadi juuletee. Donc haray ɓeeɗaa ko ɓe maaki kon, min miɗo yaadi e fondo maɓɓe ngon, min kay ganndal an ngal hari ko ɗon hatti. Naam. Naam. Cheikh, Amin. Naam, no waawi, yaɓɓi. Naam. Naam, Cheikh Ibrahima Alla. Min no waawi wonde kay non ɗo musidɓe ɓen e nder heɗagol ngol buy, kono faalaa non wonnanirde. Mi hawrodiri tout juste si gaɗii ɗo, anndi no karmokooɓe maakirta non jooni hella ɗo ka ekkitagol immagol jemma juula. Ko étape uji honɗi on tigi gerdata? Wi'ugol jooni, au lieu o arugol tawi o wowta, naa yo ƴettu buy, ko ƴettir seeɗa seeɗa. Sahih. E ɗum netti ar goɗɗo ɗo mo tawata julde nden o tabintinna few waqtuuji farilla ɗi. O inni wo ko ɓe wi'i, so tawi woni on tigi tabita e julde, ko yo ekkito julde wootere wootere. So o waawi nden ɗum o feƴƴa. Inni ƴee ɗo o waawa. Allahu akbar. Ya salam. Ɓee ɗo kadi no Alla ko on faamum tan ɗiɗi. Allahu akbar. Andi yetta Jooni kam ko ɓe sewtino na ɓe haani précisude, ɓa ɗin faamuji no arde ɗum few mo waawata ko ekkitir gooto gooto. Sahih, sahih. Naam, Cheikh, haray en feƴƴay e lanndal ɓee ɗoo, ɓe maaki haray si tawi goɗɗo moodi makko saloto immugol juulugol subaka on, haray ko honɗum haani waɗde? Aha, goɗɗo si tawi woni moodi makko saloto immagol juulugol subaka, haray ko waawi waɗde ko mbaɓɓugol mo, findina mo, inna awa leer on yoni, hiɗen waawi juulude, imme juulnon en. Si tawi woni o jaɓi, fa biha wa ni'ma, si o jaɓaali, waɗɗaaki e sonnaajo on fewnugol moodi mum. Gorko on waɗɗinanaa fewnugol ɓeyngu mum. Ko waɗɗii mo ko yewtugol. Si tawi gorko on jaɓi, awa, si o jaɓaali, leer mo immi wo juulugol, o juula e on ɗon leer. Kono non yo anndu haray himo mari bakkaatu e tewagol feƴƴina wagutu on e leer makko on. Ko waɗi non goɗɗo findinii mo e leer ka o duwano juuleede ɗon. Haray sonnaajo on ko yo waɗu effort mum on, yewta, multa, jeeja, expliquana gorko on fii yo faamu, findina mo kadi e leer. Fodde o ndaari, o tawi ɗum ɗon addantaa mo fitina ɓuri ko o tanƴininoo kon. Haray ɗum ɗon waawi waɗde, si ɗum ɗon heƴaali, haray ko yo terto mo, la alayha, haray bakkaatu alaa e dow makko, o nanngitirtaake kadi fii ɗum ɗon yawmal qiyaama, inchallah. Naam, awa, inchallah. Jooni haray Cheikh Ibrahim Marila, mi anndaa si tawi ɗo mari ko ɓeyton, kono si tawi woni on ɓeyti ko ɓeyto ɗum ɗon, kon haray darɗen ɗo hannde nan. Menen ga Darɗen ɗo niɓɓi. Ɗum non nani hawri. Awa, inchallah. Jooni haray Cheikh, on jaaraama tigi tigi, on mi weltanike on. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en nanuɓe jaɓi, nanayɓe haa e yewtere, ƴetta ko ɓuri ko moƴƴude e mayre gollitira. Eɗen anndi wano ka réseaux sociaux ji ɗo, ko yewtuɗon ɗo kon fow jama, tigi tigi on no feeñani jama on, koko yimɓe ɓe rentani, koko yimɓe ɓe woni yi'ande hoore maɓɓe. Donc, alaa ko ɓe tindini tigi tigi on, haray eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on fewnu en, en fow meɗen, o naada, waɗana en joddini en fow meɗen aljannatu firdawsil aala, haray tigi tigi on, on weltanaama, men weltanike on, Duɗe Diina TV weltanike on. E ko wano non kadi, eɗen weltani kadi musiɓɓe meɗen ɓen, ɓe ka Radio Fraternité FM Mamou, haray ɗen weltani ɓe kadi, ɗen weltani denndaangal jamaa wonɓe ɓen heɗaade ɗo. Ɓay ɗen anndi tun wonɓe ɓen jooɗaade ɗo, hay heɗoo ɗo, ko ɓay ɓe hiɗi diina kan, hiɓe weltori, ko ɗum ɗo waɗi joɗɗini ɓe ɗo. Donc, haray ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗan en, en fow meɗen joddiiji ɗin fow, hara ko aljannatul firdawsil aala. Naam, Cheikh Ibrahima, Allah, haray miɗo lanndi ɗon konngol. Naam, awa Cheikh, haray men junti on jooni. Haray ko adii kon, haray ko jarnugol jamaa on fow weltanooɓe. Haray miɗo tori kadi jamaa on yo weltano onon ɓe siɓɓe meɗen, neene gootooɓe meɗen ɗo, Cheikh Ibrahima Mara Laye, onon ɗo, e tinnaare, wakkilaare, mooɓindirgol o jamaa ɗo fow, e senngo ley ngo waado wooto ɗo, sabu ɗee duɗe ɗo hiɗe ɗuuɗi, ko duɗe buy woni ɗo, woni e senngo ley ngo waado wooto ɗo. Donc, haray ɗum ɗo tun taw ko neema njano ni, mo tawata ko Allahu subhanahu wa ta'ala okki on ngal ganndal ɗo e oo ɗoo faamu fii waawugol moftugol ɓee ɗoo fow. Haray ɗum ɗoo wonaa innugol ko waccugol on, kono ko jarnugol on, ko waɗi Rasul sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Man la yashkuru nasa la yashkurullah." Kala mo jarnataa yimɓe ɓen e moƴƴere ko ɓe waɗi kon, haray on ɗon jarnataa Allah. Idan haray men ko jarnugol on, weltanoo on, encouragea on kadi, ɓurta on wakkilinde kadi, e tinnagol kadi, etoɗon kadi kala page mo yiiɗon, tata oo ɗoo ko fii diina, ko kulol Allah e dewal Allah o woni e muuɗum, haray jeejen mo ndaaren si tawii o jaɓay wonde senngo ley ɗoo, haray on ɗon page kadi, si o woni senngo ley ɗoo, ɗum hollaa wonde ma himo cippitii, maa ɗum himo woni senngo ley men, ko enen woni mo diriisude, maa ɗum ɗoo e ɗum ɗoo la. Kono ko fii no, yani ɗuma on ɓurta yaajirde, nafoore nden ɓurta yaajirde, nde saakitoo moƴƴa, ko ɗum ɗon haray noddirtee yo on tigi wonu e senngo ley ɗon haray. Cheikh Pullo Wuro Ba, kañum e Cheikh Ibrahim Marela, wano Cheikh Ibrahim Marela, ɓe, wallahi, ɓe daranii en darande kadi tiiɗunde moƴƴa, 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 tambitanagol en ɗii durusuuji Docteur Wuuri, e ɗii muhaadaraaji maɓɓe, ɗuma e fatuwaaji jaabagol lande e ɗuma tout ça là. Haray ɗum ɗon ko neema njano non. Ɓay wano min tun taw hiɓe joganii lan page hertiiɗo, ko kamɓe moƴƴini mo, ko kamɓe tambitii mo, hay vidéoji kala ko mi waɗi ga ɓe ƴetta ɓe waɗa ton e audio ɓe jippina ton. Ɗum ɗon ko neema njano, haray mi tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yoɓu on fow mooɗon ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray kadi ko mi wasiyoto on kadi onon Cheikh Pullo Wuro, nde wonno on waawi hendaade o radio Mamoun ɗa, haray etore non kadi ndaaron si tawi en waɗay affiliation e radioji heddiiɗi ɗin, wano Conakry, wano Labe, wano honno wiyetee Pita, kala radio ka woni ndaaren si tawi en waaway heɓude ko foti e fanɗude hay si ko 30 minutes e juuɗe maɓɓe, ko ɓe communica e ɗii ɗoo yewtereeji ɗoo. Ko waɗi non ɗii yewtereeji ɗoo ittiri no yaari Fuuta ton woo, kañum kadi haray nafoore nden haray nde waaway huuɓitude. Fodde woo ko waawɗen etoɗen, jamaa on fow hara ɓe waaway heɓude message ji ɗin nde wootere. E ko waɗi non haray nafoore hino muuɗum moƴƴa, haray min miɗo weltani on, on fof mooɗon, yo Allah weltano on ɓuri ni. Haray miɗo yaafini, so yii mi alaa e arde ka page ji sowno woo fewndo ɗoo, ko sabu cellal ngal, cellal an ngal ɗuuɗaa. Ko ɗum waɗi fayda ko yeru ko mi noddaa o, maa si wonaa o vidéo ndeya ñande ɗoo, ɓay mi tawi yeebaare nden feƴƴitii ka Facebook, min yo mi naatu, mi haɗa beru gandun ko Allah subhanahu wa ta'ala okkimmi kon. Ko beru ɗum ɗoo waɗi si mi naati, si naa ɗum so on kalkili gila e suumayee hari mi naataali yewtugol ga. Sabu honɗum? Sabu cellal on tigi ngal on tigi no mankira cellal seeɗa. Haray mi tonni jamaa on fow du'a, haray mi salmini on, on fof mooɗon, seen auditeur ɓe ɓen fof maɓɓe, yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓu on, on fof ko ɓuri e moƴƴude e njoddi, yaafano en faatiiɓe, ndikkinana en nawnuɓe ɓen, ittana en suno e annde e maapunde, waɗana en njoddi aljanna e muuɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, awa jooni haray ɗo tigi tigi on, wano maakirɗon non, Cheikh, wano dambugal Duɗe Diina TV on no udditanii musiɓɓe meɗen ɓe tawata ɓen fof no mari page ji, hara ɓe faala yo ko waɗɗo diina feƴƴu ɗum ɗon men ɓangina e tuma o tuma, haray dambugal ngal no udditi, inchallahu tabaraka wa taala, parce que ɗum ɗo yanñi yaajiri wo, haray ko ɗum ɓuri moƴƴirgal, haray musiɓɓe meɗen ɓe tawata hara no mari page ji, ɓe faala yo diina kan feƴƴine e muɗum fof, ɓe faala collaborugol avec Duɗe Diina TV, haray dambugal ngal no udditanii jamaa on, inchallahu tabaraka wa taala. Haray en sakkotaako gooto e senndutugol moƴƴere nde, inchallahu tabaraka wa taala. Naam, Cheikh Ibrahima Marla, haray mi anndaa si tawi woni ɗon ɓayri ko ɓey ton ka sen darnay ɗo jooni. O, naam, ko mari ko ɓeytata ko fin anndintingol musiɓɓe, si wonɓe siibude men tun, ba non ija faljere waɗi, c'est bon. Haray kamɓe Cheikh Issa no ɓe maakir ɗo ni, maakuuji ɓe watta ɗin ka Facebook, ka page ɗo fof, haray hiɗi yoga e majji, en waawataa wi'ugol ɗi fof. Haray ɗi ka Telegram, amma Telegram on kay no waɗa public, si mi faayal ko ni winndiroy ton. Naam. Ɗum ɗo so waɗoy ni OIS 224 ka recherche Telegram, ko lien on non automatiquement on waawa yi'ugol lien on. Joɗɗon kadi naaton, haray yewtire ɗiɓano ila 2017 fayda haa ɗo, embere ko heɓi kon feere haray e ɗum ɗon no mooɓi ka canal ɗon. E wano ka YouTube kadi Ibrahim Marella ka ino waɗana tun playlist, dossier feere no waɗa fii kadi ɗin ɗon fof ɗi jippina ɗon. Ko embere woni ɗin ka Telegram ɗa, amma ka Telegram ko audioji ɗin, ka YouTube ko videoji ɗin. Ɗum on ko kun ɗo tun winndoton on no kun affiché kun ɗo. Ba faljira nda mitte nde. Aray nde ko afan ko no mi holliri on ɗo ni, ko non yaɗɗumannorton. Naam, haray mi anndaa si tawi woni musiɓɓe ɓe no renti ɗo. Mi affici lien ɗum on ɗo. Hiɓe waawi juste ɓe yaray tun ka recherche, ɓe winda OIS, voilà, ka recherche on watte ɗon ka Telegram, yeru marɓe ɓen Telegram. Ɓe waɗi ɗon tun OIS, ɓe waɗi 224. Ko ɗum ɗon ko chaîne maɓɓe, ɗum canal on ka Telegram on ko yaltata ɗon. Hara ɓe waawi cliqueude ɗon, ɓe yi'ay darsiiji nder ton, ɓe yi'ay ton tigi tigi on, fow no nder ton. Ɗo, eyi, ɗum ɗo fow ko darsiiji ko tawata haray ɓe waɗi, ɓe woni audioji, surtout wontuɓe ɓe hella ka meɗen ton, ɓe tawata hara réseauji ɗi moƴƴa, haray ɗum ɗo ɓe waawa hendagol, ɓe heɗito ton, inchallahu tabaraka wa ta'ala. Haray ɗum ɗo fow no nder ton. Haray ɓe weltani Cheikh Ibrahim Marla kadi batte wakkilaare maɓɓe nden, parce que ɗum ɗo ko wakkilaare no fanɗi ɗo karmokoojo mo tawata hara mo ka canal ka Telegram. Ɗum ɗo fow ko kamɓe wakkilaade mooɓa darsiiji ɗin, haray jama no duwa ɓe jarnugol, parce que ɗum ɗo kala ko tawi ko wakkilaare maɓɓe nden tigi tigi on, hiɓe wakkili. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗan jannatu firdawsil aala. Haray tigi tigi on, ɗen weltani ɓe min on personnellement, ila weltani ɓe, e kadi musiɓɓe meɗen ceernooɓe ɓen fow no weltani ɓe tigi tigi, parce que no fanɗi ɗo, ceernoojo mo mi yewtidata on kala yewtude lam fii Cheikh Ibrahim Marla, haray tigi tigi on ko hiɓe wakkili, ko ɗum ɗo waawɗen wi'ugol. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗan ɓe joddi ndin hara ko aljannatu firdawsil aala. Non kadi musiɓɓe ɓen fow faaleteeɓe soutenugol ɗiɗo programmeji, ko yo ɓe yahu ɓe abonno, ɓe naata nder ton, ɓe ndaara. Ko ɗum ɗo woni ko ɓe lannda. Ɓe lanndaaka, gooto lanndaaka ɗo yo jooɗi maa yo ɗuman. Kono ko partage, naata ka chaîne YouTube, ndaara, sennditana jamaa on, ko ɗum ɗon tun haray ɗaɓɓuɗen ton. Ɓen anndi kadi non kala senndutuɗo moƴƴere, o heɓay baraaji, wano ko oya, yani wano Cheikh Ibrahima Allah no ɓe waɗirta ɗum ni. So waɗi onon kadi baraaji ko ɓe heɓata ko on heɓay wano ɗin ɗon, kono hara ɓeeɗa ɗuytanaaka goɗɗum, on ɗuytanaaka ɗon. Haray jamaa on yo wakkilo sennditugol ɗum ɗo, inchallah. Haray hannde ko ɗo wonɗen daraade. Haray mi anndaa si tawi de no lutti ko ɓeyditeten, haray min won télé ma on lanni. Inchallah. Min kadi elle ka gasi. Inchallah. Jooni haray on jaaraama, on weltanaama hannde ko ɗo wonɗen daraade. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum.